Uues laseris. Mul oli niimoodi, ühte silma hoidsin ainult kinni. Kutsu nüüd kiirabi. Kas sa kõhtu süsti said? Jaa, remdesiviiri. Millised ravimid tegelikult korona vastu aitavad? Antibiootikumid. Asitramütsin. C-vitamiin. Et võiks tsinki võtta. Frontexid. Inhalaator. Budesonid. Glofosamiin. Kleksaan. Hydroxychloroquine. Ivermektiini. Seda on kindlasti vaja, kui sa tahad jääda terveks. Soovitas arst, et see on nagu loomaravim. Laser. Teisipäeval 8:30 TV3.